Audio Jungle. Hai guys, hari ini kita membagi resep bakwan crispy ya. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah kol, kaldu bubuk, daun seledri atau daun sop ya, 1 butir telur, dan tepung terigu. Air secukupnya. Pertama-tama siapkan wajan, masukkan tepung terigunya, kaldu bubuk, dan air ya. Airnya sedikit demi sedikit. Kita aduk sampai semuanya tercampur.
Goreng sampai garing ya guys, sampai agak kecoklatan. Silakan dicoba di rumah ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih telah menonton di channel ARHY Santi. Bye bye.